Tēnā kōrero mai, ko wai a Wiremu Rātana? Nō reira, he aha te rerekētanga, he aha i Māori ai te Hāhi Rātana? He aha te rerekētanga o Rātana ki te Katorika, ki te Christian rānei? Ka mutu i aro nui a Rātana ki tēnei mea ki te oranga o te iwi, oranga wairua, oranga ā-kikokiko anō hoki, nē? Ā, i puta ia ki te ao. He aha ngā kōrero mō tēr, ērā mahi āna? He pātai anō tāku. Okay. Nau mai ki te pae kōrero. Kia ora. Inā tae te hāhi ki ngā hui nui o te ao Māori, ka rangona te pēne. Tēnā whakamāramatia mai te tikanga o tērā. Te reo. Ooh! Ai! Ai! Pātai whakamutunga. Anō. Te hāhi. Ai. I a koe ka haere ki ngā hui Māori, Ka wera koe i roto i ērā kākahu? Ētahi o ngā hui e whiti ana te rā. Noho ana koe mō te rā katoa i roto i tō cape. Kātahi te kōrero pai. Hoi anō me mātaki koe i te katoa. Haere ki te YouTube o Arataua podcast katoa kei reira e tatari ana ki a koe. Tūits!